Dwi wedi gorffen y cwrs sabothol dros yr haf i ddatblygu fy iaith, cwrs sabothol yn Coleg y Gundod, cwrs 3 mis i ddatblygu Cymraeg. A hefyd ar hyn o bryd dwi'n astudio ar cwrs uwch yn y coleg yma, Cymraeg i oedolion. A wedyn fel tîm, yn proffesiynol fel tîm, rydym yn gweithio ar nifer o pethau. Rydym yn creu enghreifftiau, rydym yn creu ar hyn o bryd posteri i mynd ar y wal, gyda eiriau allweddol i bob adran dysgu'r coleg. Rydym yn dysgu wythnos hyn, wedi bod yn dysgu cyrolau Cymraeg i fyfyrwyr fel bod nhw'n gallu canu nhw yn hartref i henoed yn y sir. Rydym yn paratoi am flwyddyn nesaf i gynnwys unedau Cymraeg fel rhan o'r craidd yn y laps mewn pwnciau allweddol dros y coleg, o dros y coleg.